Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕн сӕ 89 ӕмӕ ӕрдӕг проценты ирон ӕвзаг хорз кӕй зонынц, ахӕм хъуыдыйыл хӕст сты. Бӕрӕггӕнӕн снысан кодтой нӕ республикӕйы национ ахастдзинӕдты фарстаты фӕдыл министрады цы социалон иртӕстытӕ скодта, уый фӕлгӕты. Сӕрмагонд ӕрфарст сарӕзтой Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ республикӕйы алы районты дӕр. Фарстой алыхуызон дӕсныйӕдтыл хӕст адӕймӕгты, инженерты, ахуыргӕнджыты, медицинон кусджыты, фермерты, ӕфсӕддонты, полицейӕгты ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ӕдыппӕтӕй 800 адӕймаджы, 18 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, уыдоны. Сӕ фылдӕр, уый 72 процентӕй фылдӕр, фарстайӕн иронау дзурут ӕви нӕ, зӕгъгӕ, дзуапп радтой хорз ӕмӕ ӕнцонтӕй кӕй дзурӕм. Чысыл къуыхцытӕ чи кӕны ӕмӕ ма уырыссаг дзырдтӕй пайда чи кӕны, уыдон та сты 17 проценты. Уый хынцгӕйӕ ахӕм уынаффӕмӕ ӕрцыдысты. Нӕ республикӕйы цӕрджытӕ 89 процентӕй фылдӕр ныфс дарынц, иронау дзурын сӕ бон кӕй у, уый. Тыххӕй чи дзуры иронау, уыдон сты 8 4 проценты. 5 проценты та ӕмбарын, фӕлӕ нӕ дзурын чи фӕзӕгъы, ахӕмтӕ сты. Ӕппындӕр чи нӕ зоны йӕ мадӕлон ӕвзаг, ахӕмтӕ сты 1,5 проценты. Ӕнӕмӕнг фӕбӕрӕг кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ фылдӕр иронау дзурынц республикӕйы районты. Дзӕуджыхъӕуимӕ баргӕ сты зынгӕ фылдӕр. Уӕдӕ иронау фыссынмӕ йӕ ныфс чи хӕссы, ахӕмтӕ дӕр районты фылдӕр ис. Ӕрфарсты ма сбӕрӕг кодтой чингуытӕ ӕмӕ газеттӕ ирон ӕвзагыл чи кӕсы, уыдоны нымӕц дӕр. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй кӕй бафарстой, уыдонӕн сӕ фылдӕр ууыл сӕ рӕстӕг нӕ сафынц, уӕлдайдӕр ӕрыгӕттӕ. Ӕрмӕстдӕр 2 процентӕй фылдӕр цы радзырдтӕ кастысты иронау, уыдонмӕ ногӕй се ргом аздахынц. Зонынц ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр. 17 проценты алы бон дӕр кӕсынц ирон литературӕ, фысджыты нӕмттӕ дӕр зонынц, фӕлӕ уӕддӕр фылдӕр уыдӕттӕ цымыдис нӕ кӕнынц. Уӕдӕ театртӕм ӕмӕ музыкалон равдыстытӕм дӕр иртӕстытӕ куыд равдыстой, афтӕмӕй адӕм нӕ тырнынц. 40 процентмӕ ввахс адӕмӕй ирон театрмӕ искуы иу хатт бахауынц, 35 та уӕвгӕ дӕр никуы. Ирыстоны культурӕ ӕмӕ историйы музейтӕм цӕуыны тыххӕй дӕр ахъуыды кӕнгӕйӕ ницы зӕгъӕн ис. 55 процентӕй фылдӕр ахӕм бынӕтты никуы уыдысты, ӕмӕ ӕрмӕст 3 процентмӕ хӕстӕг музейты вӕййынц арӕх. Хорз уавӕры сты телеуынынад ӕмӕ радиойы программӕтӕ ирон ӕвзагыл. Ӕрфарст куыд амоны, афтӕмӕй сӕм 36 проценты арӕх кӕсы. Ахӕм бӕрӕггӕнӕнтӕ дисы бафтыдтой национ ахастдзинӕдты фарстаты фӕдыл министр Цуциты Асланы дӕр. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, ахсджиаг у ирон ӕмдзӕвгӕ ӕвзагмӕ ахӕм ӕргом кӕй здахынц республикӕйы цӕрджытӕ, уый. Куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй фылдӕр ӕвзагӕй пайда кӕнын райдыдтой социалон хуызты дӕр. Ахӕм иртӕстытӕ ныр фӕнд кӕнынц алы аз дӕр аразын. Мах дӕр ахӕм бӕрӕггӕнӕнтӕ сцымыдис кодтой. Нӕ райсомы программӕйы ма ацы темӕмӕ раздӕхдзыстӕм, фӕнд кӕнӕм нӕхи ӕрфарст дӕр саразын. Цы дзы рауайдзӕн, уый уын ӕвдисдзыстӕм.